Зӕххастӕу денджыз Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕм фӕхӕстӕгдӕр. Сӕ удӕнцойдзинадӕн фӕзынд ног рейс Каирмӕ, Египеты курортмӕ бахауӕн ис ӕртӕ ӕмӕ ӕрдӕг сахаты мгъуыдмӕ. Кӕдӕм ма атӕхӕн уыдзӕн Дзӕуджыхъӕуӕй, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Ӕппӕтадӕмон авиацион традици ног борт хъуамӕ ацӕуа донӕй конд аркӕйы бын. Афтӕ вӕййы ног маршрутыл рейсытӕ куы фӕзыны, уӕд. Дзӕуджыхъӕуы аэропорты авиакомпани «Северный ветер»-ы аэробус ӕрбадт фыццаг хатт. Дыууӕ сахаты фӕстӕ абалц кӕндзӕн Каирмӕ. Комкоммӕ бастдзинад Каиримӕ Цӕгат Ирыстонӕн раздӕр никуы уыд. Билеттӕ исынмӕ адӕм рады лӕууынц, ууыл дзурӕг у, уӕлдӕфон науы Египетмӕ уӕгъд бынӕттӕ кӕй нал ис, уый. Афтӕмӕй хӕдтӕхӕджы ис бынат 230 бӕлццонӕн. Каирмӕ ныр атӕхӕн уыдзӕн алы цыппӕрӕмы дӕр. Бынатмӕ фӕхӕццӕ уӕвӕн ис ӕртӕ сахаты ӕмӕ ӕрдӕгмӕ. Бортмӕ схызт канд Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр регионтӕй дӕр. Ӕз дӕн египетаг, фӕлӕ цӕрын Уӕрӕсейы. Тӕхын мӕ цардӕмбалимӕ, уый у дзӕуджыхъӕуккаг. Уый размӕ-иу тахтыстӕм Мӕскуыйӕ, фӕлӕ ног рейс Дзӕуджыхъӕуӕй у асламдӕр ӕмӕ хуыздӕр. Уымӕ гӕсгӕ ныр сфӕнд кодтам ардыгӕй атӕхын. Мӕ чызг ӕмӕ йӕ хъӕбулимӕ тӕхӕм баулӕфынмӕ. Мӕ чызджытӕ хӕдтӕхӕджы уӕвгӕ фыццаг хатт сты. Стӕм Читайӕ, нӕ балц ракодтам Байкалӕй. Зӕрдӕмӕ дарӕм, Каирӕй хорз ӕнкъарӕнтимӕ кӕй сыздӕхдзыстӕм, ууыл. Регистраци чи ацыд, уыцы сӕдӕйӕм бӕлццоны зӕрдӕ аэропорты кусджытӕ балхӕдтой зӕрдылдарӕн лӕварӕй. Уадз ӕмӕ хорз ӕнкъарӕнтимӕ Цӕгат Ирыстонӕй йӕ балц дарддӕр акӕна. Спасибо большое, я очень рад подарок. Спасибо. Дзӕуджыхъӕуӕй ма ныр хӕдтӕхӕгыл абалц кӕнӕн уыдзӕн Ереван, Баку ӕмӕ Симферопольмӕ. Дыццӕджы-иу хӕдтӕхджытӕ абалц кӕндзысты Ереван ӕмӕ Симферопольмӕ. Бакумӕ рейсытӕ байгомдзысты дыууынӕм июнӕй фӕстӕмӕ алы хуыцаубоны. Поздравляю всех нас с началом. Дзӕуджыхъӕуы аэропортӕй Ереван, Баку, Каир ӕмӕ Симферопольмӕ атӕхӕн кӕй ис, уый фӕдыл се ппӕтӕн дӕр арфӕ кӕнын. Ӕппӕт пайдадзинады тыххӕй мӕ дзурын нӕ фӕнды, фӕлӕ ацы рейсӕн ис стыр хъомыс. Фӕсарӕнтӕм ног рейсыты руаджы нӕ республикӕ уӕлдӕр ӕмвӕзадмӕ схызт. Уый фӕрцы нын фӕзынд ног фадӕттӕ. Ног рейсытӕ снысан кӕнын ӕмӕ аэропорт ног ӕмвӕзадмӕ ракӕнын бантыст республикӕйы разамынды фӕрцы. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ххӕстгӕнӕджы архайды руаджы цыбыр ӕмгъуыдмӕ баныхас кодтам авиакомпанитимӕ, транспорты министрадтимӕ дӕр кӕрӕдзийы бамбӕрстам. Ӕппӕт ацы мадзӕлттӕ нӕ аэропорты райрӕзтӕн стыр ахъаз сты. Иу ныхасӕй цыбыр рӕстӕгмӕ стыр куыст бакодтам. Уымӕй уӕлдай ма ныр къуыри иу хатт алы майрӕмбоны дӕр Дзӕуджыхъӕуӕй Мӕскуымӕ уыдзӕн райсом рейс. Фараст сахат ӕмӕ дыууын минутыл-иу Нордвинд хӕдтӕхӕг Ирыстонӕй абалц кӕндзӕн Мӕскуыйы аэропорт Шереметьевомӕ. Брытъиаты Феликс, Хъараты Маринӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.